Merienda, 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 merienda. Karay na hapon po sa Indogabos, mga tugang. Welcome po sa programa. Pinky on mo, hindi po sa DCGB. Ganyan pong hapon, pipinky on ta ining mga bisita ta sa hali sa Philippine National Police Academy. Yan. Sa Silang, Cavite. Yan. Nakalaog na ako dyan duwang beses na gayon. Panagahapit kami. Patagay tayo baga kuya ni May. Pigagihan yung patagay tayo. Sa left sinday, ang PNPA. Pigagihan yung dumang. Kaya akong pamangkin nag-eskwela kan mga panahon niya. Nakalaog na ako dyan. Mga ano ini? Mga magayon ang compound din da. Ano? Magayon ang compound din da. Kaya po so gusto tabi mag-eskwela dyan sa PNPA. O hindi po ang pagkakataon nindo. Ha? Hindi po ang pagkakataon nindo, mga tugang na makalaog sa PNPA. Ha? Tangaram ko, pag nakalaog dyan, sigurado ka, natinyente ka pagkatapos mo. Di ba? Kung dahil mo tapuso, nangabutan mo tabi, ano yan? Bahala ka sa buhay mo. Yung puligdi mga tugang, si Police Lieutenant, tama ma'am, Police Lieutenant Colonel. Police Colonel Maria Sheila Templo Nuevo Portento. Yan, ha? Bicolana pala, nagpaparatrot Tagalog kasi ba? Bicolana pala si Madam. Colonel, maganda, maray na hapon po. Welcome sa DCGB. Maray na hapon po. Tapos na mamatisay mo niya na sa hapon na ini. Opo. Taga-saan ka po, ma'am, Colonel? Taga Washington Drive, Legazpi. Diglis, talaga. Saan ka po sa Washington? Aram mo, taga Washington Drive po ako dyan sa may. Yun ako sa may inutang kang galang apartment. Hindi bagang Washington Drive, may building, sa may hampangan ka ni NST building, yun ako duman sa. Ikaw po, saan ka duman? Actually po, nag-ali ako digdi when I entered the academy. Yeah. Pero digdi po ako nag-graduate sa Bicol University. Ay, wow. Talaga, big you graduate ka pala. Sige po, Colonel Portento. Ano po man, may paglilingkod. Overview po kansa nung pagbisita digdi sa Legazpi. Go ahead po. Okay, good afternoon po sa gabos na mamatiingon niya na hapon. So, yaon po ako digdi, kaiba ko po ang mga kadete kang Philippine National Police Academy para po i-promote. Tas sa Sunday po, August 4, makandak po kami kang nationwide simultaneous Philippine National Police Academy cadet admission test. Opo, okay. So, we're here to promote para po duman sa mga day nakahabol sa application. Yeah. So, we will be giving them another chance sa Saturday Opo. para mag-apply as walk-in applicants. Opo. Ano po ang magiging proseso po, ma'am, sa mga aplikante nyato na maglaog sa PNPA? Paano po sila maka-participate tabi? Okay, so initially magkakaigwa pong exam sa Sunday as I've mentioned, and then from among the successful applicants, pipiliun sinda sa mga nakapasar po ma-proceed sa medical, neuro, agility, and then hanggang sa final interview. And then from there mapili po kami around mga 300 cadets para sa batch 2029. I see. Ang admission 300 for the entire Philippines na po yan? Opo, more than 300 po. More than 300. Okay. Ma'am, qualification tabi. Anong qualifications na pigahanap nindo? Baka dapat itatara magang pag-iriban niya. Sige. I-share ko po sige po. Sisipon niya moments sa mga kadete. Sige. Sige, lugod ma'am tato, dalugod tabi nga ng bilo-bilo na sin dalugod taon. Sige. Ano pa po mangkuan? Ano pa po ang sabi mo, halimbawa, pag dahil naka-exam sa Sunday, no po, they naka-apply sa Sunday, may chance pa po na humabol po. So, yes yan, po. So, okay. nagkaigwa na po kami initial processing. So, ito po yung mga regular examinees na natawan pong permit to take the exam. Ayun. Now, for those who failed to beat the deadline, igwa po kami sa Saturday para sa walk-in applicants. Saturday po is August 3. August 3. Opo. So, anong oras po ito? Ma-start po kaming processing at 9 a.m. Wow. So, dyan po, itataram po kang mga kaiba kong kadete kung ano yung requirements na dapat nilang darahon para ma-include sinda duman sa examination on Sunday. Yes. Thank you so much, ma'am. Salamat Thank you very much po. Kumusta po ang PNPA silangon yan? Kumusta ang ligar nindungon yan? We keep on improving kung ano po yung quality ng mga officers na graduate sa amin. When it comes to facilities, the curriculum, continuous po ang pag-i-improve. Very good. Thank you po, ma'am. Thank you so much, Colonel Portento. Alright, sige. Kausapin natin itong mga kadete na nandito. Cadet First Class
Rialuyo. Joyce Rialuyo. Good afternoon, Joyce. Good afternoon, sir. Marina Aldab. Bidbid ko ini. Oh. Estudyante mo kayo to. Yung ka na pala. Anong year mo na? First class, sir. First year? Kung equivalent, sir, sa yung college, sa university, Oo. sir, is fourth year college, sir. Ah, yeah. Okay, okay. Graduating, sir. Yes, okay. Cadet First Class, Margie Del Mondo Aringo. Sir. Yeah, good afternoon, Cadet Aringo. Yes, sir. Yeah. Pares po kami graduating ngayon. Magkaklase po kami. Opo, okay. Taga saan ka? From Albay, sir. From Albay. Taisan, sir. Albay District? Yes, sir. From Taisan, sir. Taisan. Ika, nga, taga Dalaga Speaker, di ba? Yes, sir. Oh, estudyante ko ini, Colonel, sa Bicol University. Oh. Si successful product, Natali sir. ini. Natali ini. Oh. Kaya ito, broadcasting ini. Oh. Broadcasting yan. Kaya pag naging pulis yan, ikaw na kamong broadcaster. Di ba? May pang-PC. We have cadet second class Talagtag, John Rovic Gurubaw. Yes, sir. Good afternoon, cadet second class Pedragosa. Ito pala. From where are you? From Ligao City, Ligao City, Albay. Okay. We have isa na ko pa na-introduce. Napo doon nagabos. Gabos na? O sige. Pag magtaram ka, isa microphone, pwede mong kaon ha? Alright. Sige. Sino ang pwede? Sino ang, sabi ko sa bago, anong qualifications kang napigpipili sa paglaog sa PNP? Yes, Sino ang for pwede the magsimbag? Qualifications, sir. Pakilapit sa microphone. Cadet, Cadet second class Talagtag, sir. Talagtag. Go ahead. Yes, sir. For the qualifications, sir, the applicants must be natural-born Filipino citizen who are 18 to 22 years old, sir, and strictly with no parental obligation, sir. Okay. Pag sinabing no parental obligation, ang ibig sabihin? Dapat single sila, sir, na wala silang iniwang obligation dito sa labas na may anak na sila, sir, bago sila maging kadete, sir. May anak o naanakan, tama? Yes, sir. Yes, sir. Oo. So Or dapat female. klarado talaga ano. Yes, sir. Yes, sir. Oh, bakit ma'am ganun ang kwan? Bakit ganun ang pulisya? Primarily, para yung focus nung kadete sa training, ando doon talaga. Ayan. Okay. Sige. Sino pa ang gusto magsalita? In addition, sir, Go ahead. dapat graduate na rin sila ng at least senior high school, sir, before entering the academy on May 1, 2025, sir. Okay. At least Okay. senior high school graduate yung minimum Oo. requirement ng academy Oo. for the applicants. sir. Kasi pre-garo college ang PNP ade. Yes, sir. College. Yeah. Yes, Okay. sir. Sige. Sisi pa. Cadet Kaya first class Aringo, sir. Aringo. Go Sir, ahead. for things to bring, sir, Mhm. sa application Apo. and sa examination proper, sir, sa August 4, ikakandak namin, sir, is dapat meron, sir, na at least one valid ID, original, sir. So, bawal, sir, dun yung picture or Xerox copy ng ID. Dapat, sir, yung original. And also, sir, magdadala din, sir, ng at 2x2 picture, sir, with name tag, Opo. passport sizes, sir. And the original copy of BMI form, sir. And also, the certification of height waiver, sir, kung members sila, sir, ng tribe, sir, I na see. nagpapatunay na i-accept sila for the height waiver, sir. Mhm. And Ano yun? lastly, sir, Member ka ng tribe? What do you mean by tribe? Indigenous. Indigenous- I Yes, sir. see. Bakit kailangan ang certification? Kahit natakay po na igwang araw ka itong for certification. sa mga kinulalang, sir, sa height, sir, kasi may height. May consideration. Yes, sir. Requirement. I Yes, sir. see. Height Okay. requirements. Magayon, nga ni ma-accept sin na madam sa kunan ni Colonel. Yes po, Sa yes po. proseso, Not to discriminate yung mga Yes, very good. indigenous peoples na not blessed with the height that we have. Opo, okay, iyo. Pero ang height tabi, cadet, talagtag. Yes, sir. Sorry. For the Sige, go ahead. requirement, sir. Pirang height For requirement? male cadets, sir, or for male applicants, sir, they must be at least 5 feet tall. 5 sir. feet, 5'2", sir. 5'2", for male okay. cadets, sir. Mhm. And for females, sir, 5 flat, sir. 5 flat. Yes, sir. Okay. Sa kwan, sa sa mga indigenous people, pero ang height na pig-require. Walang So, we'll go Wala. Pwede beyond mas those. mababa po. I see. Very Yes, good. mababa Ano? din. They just have 2% their certificate Certificate. of tribal membership, sir. Oh. For the IPs. Oh, saan dapat kukunin 'yon? Sir, Yung may mga identified na indigenous peoples po. Iyo. Actually, digi sa Bicol, very scarce lang iyan. Ang aram ko lang Ayan, sa Iriga daw po Iriga, meron, sir. ayan. Tiwi may konti at saka Sarapurapo, Yes, sir. parang ganun. Okay.
Sige. Ano yan? Cadet First Class Realoyo. Anong sasabihin mo? Go ahead, Se. To add more for the qualification, sir, is that with the weight that corresponds to the applicant's height, gender, yung CBMI ta, sir, Opo. we should be physically fit. Okay. And also mentally fit to undergo the cadetship program, sir. Oo. With good moral, character, and no derogatory records, Mhm. such as criminal records, sir, Oo. or administrative, sir, and civil derogatory records, sir, and without pending complaint and case before any tribunal or whatever nature, sir. Opo. And not a former cadet of PNPA, sir. And Ayun. Dahil pwede. Dahil na pwede magulit. Yes, sir. Dahil pwede. Okay. Tapos, human sir, si hali sa ibang service academy, sir, such as PMA, sir, Oo. PMA, sir. Dahil pwede. Yes, Talagang kwang kada, fresh ka talagang malaog na sa PNPA. Yes, sir. And ikaw pang saro, sir. Ano pa? Never been dismissed from any private employment, sir, Oo. or government positive for a cause, sir. I see. Okay. Kasi bago namin siya ni ni Cadet Aring Talagtag so ano ito? So high school ngayon, at least high school. Yes, sir. 'Di ba? Senior Pero high school ikabaga graduate, naglaog ka sa pwede mong istorya sa tuya. Ikabaga naglaog ka after graduate ka na di ba? sir. Yes, sir. Okay, paano naging proseso? Sir, Kung sabihin, pwede ang college graduate, ma'am. Pwede, ako po, graduate Pwede. din ako. Opo, College pwede. graduate. For as long as na-meet mo, so, day mo mabit so age requirement. Yes. Ayan, okay. So, dapat not 18 to, to 22 ayan, years 22 Araw ka years yan. old, hindi ka Oo. ma-exceed before admission. Iyo. Ika, Joyce, paano so inagihan mong proseso? Yes, sir. Actually, sir, san istorya ko kan paglaog ko, sir, sa PNPA, sir, is that I am a college graduate, sir, Opo. at 19 years old, sir. So, okay. Laog po ako sa qualification. Age requirement. Age requirement kang PNPA, sir. Mhm. And at the same time, sir, at that time, sir, si PNPA admission, sir, is they accept, sir, college honor graduates, sir. Okay. Those who will be exempted for taking the exam, sir, and will Mhm. go to the next phase, sir. Oo. The neuropsychiatric examination, sir. Ayun. And at that time, sir, I passed for the honor graduate Mhm. exemption, sir, and proceeded to the next phase, sir. Very Pero good. yun na yung last batch, sir, na Ayan. exemption, sir. At I my time, see. So ngayon wala na, ma'am, na college Wala na, graduate, ano? Senior high school graduate. Senior high school dapat. Pwede naman po, may naka-graduate na 22, no? Meron na. Oo. Kasi si Lieutenant Cabasis was a graduate of ano. Oo. Pwede po, basta day mo na bit so age So, edad. na 22. I Age requirement see. lang. Pasok ka lahat, sir, sa qualification, sir. Opo, sige. Cadet Pedrosa. As Cadet Second Class Pedrosa. Sige. Paki tanggal na lang kan mic. Yan. Alright. Sige, go ahead. Sa gabos pong nagadangog sa registration po ang DCGB, to add more information regarding the D-Day on August 4, 2024. Opo. We will be having 2 sessions po, the AM and PM session. Bali, the examinees will be divided into 2 sessions po. Mhm. On morning, we will be entertaining, or they will be taking the exam starting from 9 a.m. to 12 noon. Oho. And then sa afternoon po, the exam will start at exactly 2 p.m. until 5 p.m. sir. Okay. Sige, baka pwede mong simbagon ini. Sabi kan texter ta, pwede po ba sa PNP ang LGBTQIA? Sabi kan texter ta, isang pwede isang pwede Sige po. magsimbag. Colonel. Day pa po kami nagka-classify kayan. So, biologically, it's male or female. Tama man. Regardless kung anong itsura niya paglaog, yun na po yan. Deka mo ba? Yung man ang ganda, no? Yung man ang ganda, de. Because ano po, regimented ang buhay sa laog. Opo. So, these cadets will undergo the same training regardless of Yeah. sex or gender. Yeah, okay. So meaning, de po, pigihiling yan kang PNP. Kung ano man ang sa imong, ano yan, kinaaniban. Tama, madam. Okay. So qualification, ano po ini? Sabi kan, sandali lang, tamay ika kung nahiling. Ito, sandali lang. Sabi niya, ano po yan, pre-selected na ba o open sa lahat, pwedeng pumunta sa oras po na ito? Dara po ang requirements? Ulitin ko po Aba. So, igwa na pong mga nagsi-apply. Yeah.
nabit ninda su deadline. So we call them the regular examinees. Ngayon Yeah. po, na-identify mi na sinda kung pira Yeah. sinda, and Opo. we're giving chance duman sa mga day po Yes. nakahabol sa deadline. Yes, So we will yes. be entertaining them on Saturday as walk-in applicants. Sir, just to emphasize, this is on a first come first Yeah. serve basis. Yes, okay. So kung ma-accommodate mi po sinda gabos, well, fine, kasi sabay ang laban ninda with the rest of those who applied regularly. So ang ipoprocess mi sa Sabado, ma-examan sinda sa Sunday with the same exam duman sa mga regular. Ayan. Okay. Okay. So last chance po sa Saturday kung gusto nindang humabol. Iyo. Si Sendong apat ang naglaog na after na kang college. Apera kay ano yan kay Joyce. Ika, college ka naman naglaog sa PNPA. Sige daw tabi Cadet Pedragosa. Before I entered Philippine National Police Academy, I'm a graduate po at Bicol University. Anong course mo sa bio? Bachelor of Secondary Education, major in Social Studies. I see. Okay, ikatabi ano yan, Cadet Aringo. So before entering, sir, the Philippine National Police Academy, second year undergraduate ako, sir, sa BU, sir. I see. Course ko, sir, Bachelor of Science in Public Administration, sir. Okay. Ikatabi Cadet Talagtag. Sir, before entering the Philippine National Police Academy, I am an undergraduate student of Bachelor of Arts in Political Science in Far Eastern University, Manila. Oh, wow. Okay. Paano ka mo, ako, curious lang ako, paano ka mo na-entice na nagdesisyon na maglaog sa PNPA para ma-inspire naman sa ibatang mga nag-iisip na maglaog mo niyan sa PNPA? Sige na, Tabi Joyce. Cadet First Class Realuyo. Sir, ako sir, si rason ko na ako sir naglaog sa PNPA, sir. First and foremost, sir, is I've seen my father, sir, as Yeah. a public servant, sir. Yung mananggad si Papa mo, ano? Yes. Idol Yes, mo sir. si Papa mo, de? Yes, sir. Si Mama mo, bako mo idol? Idol sir. Like a joke lang. Actually, sir, pareho sila, sir, public Iyo. servant, sir. Yeah, Kasi yeah, Yung mama yeah. ko, sir, sa capital na Opo. work, sir. Mhm. And seeing them both, sir, Mm. working for our country, for the government, sir. Mm. I've seen how good it is and how beneficial it is, sir. Yeah. And to serve our people, our country, and to just not look for the monetary that we could gain, but for the betterment of the community, sir. And seeing, sir, the benefits of, to mention na rin, sir, the Yeah. benefits of being a graduate of the Iyo. PNPA, sir, is that you have the opportunity to become a police officer to serve our God, Yeah. country, and people. Mhm. Full government scholarship, sir. A full Iyo. scholarship for the entire 4-year cadetship program, sir. Mhm. And a conferred degree of Bachelor of Science in Public Safety, sir. Mhm. And an assured employment after graduation in the Yes. Philippine National Police Yes. with the rank of Police Lieutenant, sir. Yes. Okay. How about you, ano yan, Cadet First Class, second class talagtag? Ano ang kwan mo? Paano ka na nakaisip na magpulis? As for me, sir, because Mm. my father, sir, meron na sila, sir, before ako kami pumasok dito. And he was not able to enter the academy Oo. during his time. Opo. And he was encouraging me to enter the public service, sir. Mm. And that is why I tried to apply in the Philippine National Police Academy. And luckily, sir, I was able to pass the examination when I was an undergraduate student Opo. of political science, sir. I before see. pumasok. Very good. Ika po, ano yan, Cadet Second Class Pedragosa. Aramon, ang mga nagdadango niya, baka nag-i-receive, baka ngayon makasingit lamang ako dyan. Sige po, Cadet. Ako po talaga, ever since I was a child, my dream is to become a police officer. Mhm. But when I reached the college level, Mhm. my parents couldn't afford to pay for the tuition if I enter Oo. Bachelor of Science in Criminology. That's why I took up Bachelor of Secondary Education Oh. at Bicol University, which is Mhm. offering free tuition, sir. Mhm. That's why after graduation, nakita ko po ulit yung application ng PNPA, Mm. then pasok pa yung edad ko kahit graduate na ako. Yeah. I took the chance and luckily I passed the exam and sunod-sunod na po yung mga process na napagdaanan ko na nakapasa rin po. And then I joined the PNPA sa paglaong class of 2026. Very good. Ikatabi, Cadet Second Class, ano yan? Aringo. First. First Class Aringo.
Sir, ang naging inspirasyon ko sa paglaog sa academy, sir, yung pangarap kang tatay ko na maging police, na di niya natuloy, na tig-promise ko sa iya na ako mapatuloy, tapos maging proud sa ko ang parents ko, tapos mga angkan na yawn sa both side po. Iyo, Then, opo. maging pride ka mga katugang ko ta, nganing arugon ninda, so maray na padangad ba, sir? Okay. Kasi bago actually ihapot ko sa talaga ini na-mention na ni Joyce ni cadet first class Rialoyo. So benefits baga ma'am Colonel, benefits kang pagiging kadete. Sabi ka ni ba ay dahil niya kung kwarta day man niya ko diyan pwede, di ba? So nadago kay Joyce ka sa bago na, di ba? Government scholars ka mo eh. Lahat Yes, sir. po, gabos ka mo government Yes, sir. scholars, Yes, tama. Ang benefit ang scholarship nindo may cash bang pig tatao ang gobyerno o in terms of parang in kind ang service ang in scholarship na bigatao sa dukan sa tuyang gobyerno. Sige pwede sige tabi. So, regarding, sir, sa scholarship na binibigay sa amin, sir, yung training allowance yung binibigay sa amin, sir, regarding dun sa full scholarship sa loob ng 4 years, sir. So, Opo. bali wala pa kaming binabayaran na anuman na sa loob pagpasok mo po. So, bali, ang gagawin mo lang po is mag-aral lang maayos at mag-training dun sa loob, sir. And Oo. maging maayos na magsisilbi sa bayan pag graduate, sir. Yun lang po. Yun Sige, may gustong idagdag sa endo. Okay na? Yes. Okay. After graduation, automatic yan, Colonel, Lieutenant, Teniente. Yes, po. Teniente ang rango Police nila. lieutenant. Oo. May choice po ka muna pwedeng mga, di ba, maglaw ka sa PNP, BJMP, Bureau of Fire. Pwede yan? After graduation. Before, but Oo. sa class po ng class 2025, nag-start na purely PNP. I member na yung- see. First batch. Oh, so after graduation, PNP ka talaga. Gabos. Yes, po, sir. Sinda. PNP Opo. na kami sa lahat. Oh, paano po? Ay, sorry, di ko alam kung ano magiging sistema man kang BJMP budaan Bureau of Fire. Yung BJMP and Bureau of Fire po, nagkaigwa na sindang sa diri ninda Academy man. Ay, very yung good. Philippine Public Safety Academy. Down sinda duman. Duman na po sinda mako kang core of officers ninda sa bureau ninda. I see. Okay, sandali lang ma'am. Tabaka ni may mga clarification ang mga listeners okay. Good afternoon. Pwede po ba dyan sa PNP ang let passer? Yes, sir. Pwede. Yes. Basta po suedad. yung suedad po. Oo. Iya. Oh, alam mo nga nakapasa ka 20 ka pa sana. Opo. Pwede ka. Kasi may mga may mga kadete kami na nakapasar na sa criminology board, Opo. sa LET. Oo. So it does not disqualify them. Opo. Basta po suedad pasok bago sinda ma-admit. Iyo. And then so iba pang requirements tama. So dahil Yes, obligation, parental Opo. obligation, Yes, dahil sir. nagbados, dahil nakabados, o ano pang Physically and mentally fit. Yan, physically, mentally fit ka. Dahil pong problema. Yes, Paski engineer ka, pwede. Basta Pwede. yaw sa edad. Yes, diba? sir. Yes, sir. Basta makalog tabi sa qualification. Iyo. Hen, pakihapot daw po, di ko aram po pwedeng simbago nindo ini. Pero daang scholarship allowance. Sabi, kung pong nagtitig sa tuya, dahil mong pigtatao so cash, di ba, madam? Actually po, Igwa o dahi? igwa. Igwa. Oo. Pero po ang amount na. Kung okay lang. Kung dahi pwede, okay lang po, ma'am. Okay lang po. Roughly around, pareho po kang Police Executive Master Sergeant na sweldo. So that's I SPO4. see. Opo. Magkano ang monthly nindo? 39. 39,000 a month. Kada saro. Opo. Yes, ma'am. Iyo. Oo. Paano pagkonsenda? May mga ATM po sindang issue. Ayun. So, ayan. Very So good. idagdag ko lang po. Masyurte, ang Opo, so paglaog benefits sendo, while undergoing the cadetship program. Yeah. Ang mga uniforms po ninda libre. Okay. Ang pag-adal ninda libre, ang pagkaon ninda kasabay na po. Oho. And aside from that, igo po sinda kang training allowance which is being given on a monthly basis. Iyon. Imagine, estudyante ka pa sa sildo mo, pang master sergeant na. Opo. Ano, tama. Okay, yan po ano yan. Magayon, perap ka mong magkaklase pero si ma'am na magkaklase sa sarong, alam nga, first class, second class, pero gabos siya. Ang quota po paano kang kung mapupunuan gabos na 4 na classes, 1,200. Gabos-gabos na. Gabos-gabos na po yan per batch. Per Pero batch. nagva-vary siya. May mga day po nakakatapos. Mhm. So, ini mga day nakakatapos will give quota doon sa palaog. I So, see. igwang pong klaseng Okay. sa batch kang first class, pira ka mo?
250 na lang kami. 250 na lang. 250. Pero Oo, kamo sir. ka nag-start ka mo? 350 kami, sir. 350. So 100 na po ang casualty. Ang casualty 100 na. Sa loob na yun, sir, Okay. ng 3 years ng 3 years. Second year ka, no? First class. First class. Yes, sir. I Graduating. see. Second class, sir. Get- Nag-start kami ng 439, sir. And currently, 326 na lang kami ngayon. Yun, ano? May kon talaga, may ano doon kaya madam sa experience po nindo, ano mga challenges Yes. So kan pagiging kadete. So pag naglaog pa ang kadete, igwang pig-apod na regimented life. So Opo. para-pareho ang buhay ninda from the time na magmatasinda, activities for the day, hanggang sa magkaturog sinda pare-pareho. And we have a very strict rules Yeah, kasi yeah. pare-pareho nga po dapat. Opo. So may mga kadete na to turn back or nadi-dismiss dahil bagsak sa conduct, excessive ibig sabihin po excessive demerits, Oo. igwaman po ng mga medical reasons. So along the course of the training, nakaka-incur sindang medical condition which Opo. does not allow them to push through with the training. And then very strict din po ang academics. So Iyo. pag may nabagsak po sindang sarong subject, Oo. turn back sinda. It means they will join the next class. Ah, 1 year sinda pero repeater mapaingalo. niya kang panahon. Opo, opo. May repeater For system. one subject. One Yes, sir. subject. Mabalik sinda. Talaga ha? Opo. Kamu kumusta kamong apat? Ikaw. Kikayaman, sir. Kikayaman sa pala, sir. Ano Joyce? Kayang-kaya Joyce. Kayang-kaya. Kayang-kaya, sir. Kayang-kaya. Pero ano ang ano yan, ang study habit nindo? Kumusta ang study habit? Sir, igwa kami, sir, nin study period, sir. I see. Banggi. Kada banggi, sir, Oo. around 7 to 9. 7 to 7 to 9 p.m., sir. Yan lang. After Aside- 9, Tops na po. Magtatapos. Aside Tapos po na. yan, sir, Ay. sa Open ko. academic instruction namin, sir, starting 8 a.m. sir, Mhm, to 8 p.m., sir. I see. So talagang, kung ano, Naka-program talaga po ang naka-program activities. talaga. Every ano, day, sir. Every day. Yes, sir. Anong oras ang mata? Alas 4, sir. 4 a.m.? Yes, sir. Yan so nagtatalog na dadangog ko eh. Yes, sir. Rise and shine. O kaya kami sa may harin naman sa may silang, may friend ako doon. Nagdangog ko na yun, may garo trumpet. Opo. Yes, sir. Iyo yan ha? Yes, Alas 4, mata na ka mo. Yes, sir. Call, sir. Wow, okay. Kumusta ang sa bagay? Kaya nindo. Yan tayo, ang ginusto nindo. Okay. Kung tabi, sa kalit second class Pedragosa, taga-kuang ka, taga Ligao, tama? You're from Ligao? Oo. Sabi kan, sandali lang, hatal yung gusto texter ta. Dito, Hen, good afternoon. Yan pong taga Ligao, sampo sa Ligao. Saan daw sa Ligao? Taga Barangay Santa Cruz, Ligasin. Santa Cruz. Harani sa sentro man lang iya ba? Yes, sir. Oh, pila nang edad mo daa? Grabe na hapot ka ining texter ta. Bakit di ka rin daraga ini oh. Pila nang edad mo daa? As of now po, Doon ako nagiling sa Facebook, nailing ka. I'm turning 24 years old. 24. Yes, Okay. yes, sir. I entered 22. Oo. So ang graduation is 2020. 2026, sir. Gabos ka mong batch ano? Sarabay ka mong matapos. Kaming dalawa, sir. Mauna Ah, kami, sir. mauna kayong dalawa. Yes, sir. First class ka mo eh, di ba? Yes, sir. Okay, sige po. Madali lang madamata. Bago ta ka mabuhi, ang importante ining manghapot kan para antabay tata. Duwadigdan permisa ko pigpo-promote. So PMA, nagidigdiman sa kuya ito eh. Taga Ritama ang mga nadali lang ha. Talingon ko po uso sa Tuyang Live. Tabaka may queries. At is masimbag ta tabian sa tuya na mga tapambira ka mo madamadig di. Ito, good afternoon po. Ayun, nasimbag na po ining. Kung civil service passer, kaday man problema. Basta po, mamit mo so, Edad lang. Qualification. Yes, sir. puda. Ang paglawag sa PNP, hindi man civil service eligibility Wala, tama. wala man po. Oo, sabi nga ni, kasi bago ni, kalit second class talagtag, so, senior high school, pwede. Pwede po. Yes, sir. Pwede po. Okay. O sige. Okay na po gayud ako. Baka may nakuha kita sa mga listeners ta. Ngunyan na pagkahapon. Okay. Sige, okay na po ako. Sige, madam. Uliton ta lang po so activities sa August 3. August 3, yep. Saturday. Sige po. So, sa mga nagmamati po na gustong maglaog sa Philippine National Police Academy, we highly encourage you na pwede pa po kamong humabol. Sa August 3, we will be entertaining walk-in applicants from 9 a.m. onwards. So, kasubago po, tinaram na po sa mga kaipuhan na darahon Opo. para maka-exam po kamo sa August 4. Ang testing center po sa Bicol University. Now,
sana paghandaan nindo ta competitive exam ini. Iyo, ano mga usually hapot diyan? About Covered that? po math, science, general information, and then logic, yan. And for this year po, igwa po kaming regular examinees, so mga nagkapag-file po, Yeah. nasa 25,000. And among this 25, meron pa pong magwo-walk-in, and ang kukuhaon lang po is nasa 300. Yan, okay. So, Dawig-di ka sa likod ko, Kadit Pedragosa. Ano, pipawasa ko sa'yo. Basaon mo yun, ha? Ano, basaon mo yun, ha? Ikaw magbasa. Anong sinabi kan texter? Ano sabi? Basaon mo na. Anong sabi? Ano sa ba? Ano sa ba? Ano, yan. Ay, pogi man pala Sir Henry sa Tagaligaw. Oh. Salamat. May panis ka na, sir. Ano, may panis ka. Kaya daw ako. Alright. Sige. Any parting words? Inutong ko muna si Cadet Second Class Pedragosa. Mark. Ikaw po so. Sure po. Okay. Sige po. Sa gabos po nagdadamog sa DCGB. Oh, di mo i-acknowledge itong nag-text. Di mo i-acknowledge. Ano masasabi mo naman sa nag-text? Sa Sa texter. sa texter po na nag-send kay Sir Henry. Salamat. Okay, sige. Anyway, sa gabos po nagdadamog sa DCGB radio station, we highly encourage you to take the PNPA CAT 2024, take the road less traveled, and join the Long Maroon Line. Yeah. Yun lang po. Very good. Very good. All right. Cadet First Class Talagtag, John Rovic Gurubao. Go ahead. Gusto kong nagdudungog sa radio station na DZGB. We highly encourage the youth to take the PNPA CAT 2024, and for those who will be taking the said admission test, and I highly encourage you to prepare for it, and as said earlier by Police Colonel Portento, it is highly competitive. So among the numerous applicants that will be applying, konti lang talaga yung makakapasa and admit for the incoming class 2029. So I highly encourage you to prepare for it both mentally and physically. Yes. So, good afternoon, sir. Thank you. Cadet First Class, ano yan? Ria Loyo. Yes, sir. Graduating ka ha? Anong taong ka mag-graduate? 2025. 2000. Malapit na ha. Sige, good luck. Go ahead, Joyce. Maraming hapon po sa gabos na nagdadamog sa DCGB. Sa gabos po na muya na mag-entra sa Philippine, maging sarok po sa samo na maging kadete kan Philippine National Police. Iyo po ini ang sa indong tsansa, as in i-grab na po nindo ang opportunity na ini na igwa para po makaserbi ka mo sa satuyang bansa at sa satuyang mga pamilya din po, at para sa satuyang mga dreams and sa diri po. Uya po ining mga qualifications, ini pong mga kaipuhang idara naway na dango po nindo at narumduman kung naiman po. Pwede po nindong bisitahon ang among Facebook page, ang Philippine National Police Academy official Facebook page po. Ayan po. As in, duman, pwede man po kamo maghapot, magtao kahaputan kung igwaman po. Opo. And pwede po nindong i-review gabos na nakapost po duman na reminders para po sa maabot na PNPA CAT 2024. Iyon lang man po, as in, maray na aldaw po. Apo. Thank you. Okay. Cadet Second Class Aringo. Go ahead. So, maray na hapon po sa gabos Cadet na... First Class pala ka. Sorry. Go ahead. Maray na hapon po sa gabos na Bicolana na gusto na mag-exam para sa maabot na class 2029 na gaganapon sa August 4 sa BU Tabi Kita Mag-Irilingan sa College of Science. Ngayon po, ining gaganapon na examination is magiging para sa kuya, naging madugo sa preparation ko. Ang preparation ko bago ako mag-exam is nag-google akong 2 bulan para mag-exam, tapos halos itong pag-exam ko is tigsabayan ko ki physical training ang tiga-mindset ko talaga na magiging mapagal sa examination, na kung nag-exam kami dipisilon talaga o yugon mo naging 30,000 kami
nag-exam Oo. para sa class 2025. Tapos, ang nakalaog sana is 350. Yeah. Tapos, ngayon po is nasa 230 na lang po kami. So, sa gusto at may kusog kibuot na mga Oragon, digdi, ngayon sa Bicol, na mga Tagaligaspe, mag-irilingan po kita sa August 4, alas 9 hanggang alas 12 po ang first batch, as in alas 2 hanggang alas 5 kihapon tabi ang second batch marina hapon. Yes. Pwede na mag-boyfriend, girlfriend sa PNPA? Ano may texter kaya? O, baka ano lang palaro daw kayo sa buhay? Oh. Pwede To mag-boyfriend? answer that question, sir, bawal po. Bawal. Yes. Yeah, Kasi agree ako strictly dyan. prohibited po siya Correct. for the sake of training po, para Oo. mag-focus Lalo po na sa within the kwan, Yes, sir. the campus. Yes, Pero sir. crush pwede, ade. Di mo lang sasabihin. Hindi mo lang sasabihin. sir. Okay. Sige. Sige, ma'am. Colonel, Yes. ano yan? Opo. Portento. Ano pa gusto I-highlight ko lang po para maengganyo ang mga nagmamati na mga babae. Apo. Mhm. So first female graduate me po, class 1995, is actually from Legazpi City. Iyo man ang ganda. Headline mo ito. Police Brigadier General Portia Yeah. Banyaga Manalay. Yes, Tapos yes. sa batch mi po, kami ang second batch, Opo. 4 ang taga Bicol. Oho. So, ang regimental commander mi po niyan, meaning the troop commander, Yeah. is actually babae for the first time. Wow. So, taga Cordillera Ano siya. pang rango niya, Colonel? First class po. First kasabay. class. Graduating Ay, cadet din. Okay. Opo. Yung man ang ganda. So, graduating yan dapat, ade? Opo. Okay. So, sa mga kabaro namin na nagmamatingon yan, come join us. Okay. Magayon na experience and life-changing ang i-offer kang Philippine National Police Academy. Okay, ay madali lang tayo singit ko po. Sabi niya, good afternoon, Henry. Yung mga cum laude, so cum laude senda, salutatorian, valedictorian na dadangog ko, paano po i-classify ang ranking sa graduation? Wara po. Wara, ano? Sa graduation? Sa graduation. Igwa po. Ano po ang So, panina? pag nag-klase sinda duman, ang grades will be computed from 4th class to first class. I see. So, talagang kaipuan Accumulated, ninda sir. i-maintain. I-maintain Opo. ito. So, Oo. every academic term or SEM sa tuya, nare-recognize sinda kung Dean's Lister sila. Ayun. Ayun. Okay. Pero So, they have to maintain it para pag-graduate po ninda, with honors. with honors, ano? Ano pong apod? Anong apod? Valedictorian? So, may ranking kami. Ranking. Oo. I And then see. may specific award for Opo. the ranks. Yeah. Yun. May kwan po yan, may kwan sa rank, Daiman. Daiman pigatong merit sa rank, sa rango after graduation. Wala po. Wala. Daiman. Basta gabos teniente, lieutenant. Yes po. After graduation. Okay, very good. Okay, sige po. Ulitin ko lang mga tugang sa Sabado po ito, tama? Yes po. Sabado, ang anong oras na ito, ma'am? 8 9 onwards. 9 onwards, duman po kamumaduman sa Bicol University College of Science. Okay, sir. Duman po an sa di ba Joyce? Duman an sa may College of Nursing? Nursing. Yes, sir. Sa likod. Opo. Talikod, sir. Administration building din. Dating BUI. Oh, pinaka-diretso lang po duman sa likod kang college. Hanapon po nindo duman po iyan na kwan. Dadahon, dahil paglingawan nga dapat kumpleto kamong requirements. Yes, sir. Opo. Pwede po dyan may pustiso, madam? Nasa medical qualification, Iyo, sir. pwede po Yes, sir. Pag napasa na ninda, sir, yung first phase, yung Oh. which is yung examination, Written sir. exam. Written exam. I see, okay. Pero kung pustisong dakol ng hindi po. Iyo talaga. Tayo akong naaraman eh. Basta Ang anyway. tulong sunod-sunod. Type. Tapos pumasa ka dyan sa exam, bako assurance na sigurado ka na. Yes. May Yes, physical pa di. Medical, neuro, agility, yun Oo. ang so physical. Yeah, okay. And then And may may interview pa po, panel interview. Iyo, okay. Madali lang. Garo talaga mga paradangog tagani. Garo late man ang text. Ba't ang patapos na kami? Ito, sa training daw, sabay ang babae buda lalaki? Yes, sir. Yes, sir. Sabay ah? Yes, Okay. So, daing Walang apod ka. discretion, sir. Yung- Daing special Wala po. treatment. Wala pong gabos na piga-agihan kang lalaki, agihan kang babae. It's just that dahil sa biological, Yeah. in nature kang mga babae, may certain limit. Iya. Yun. Oo. Dahil dyan Pero pwede- walang exemption. Iyo, dahil dyan pwede may dysmenorrhea, no? Warang Wala, dahilan sir. po. Okay. Okay. Sige po. Salamat na maray tabi sa Indo Colonel Police Colonel Maria Sheila Templo Nuevo Portento. Ang Templo Nuevo, mga taga-Katanduanes. Yes, ang father ko po. Father mo. And then may si Police Lieutenant Colonel Maria Cristil Agda Hernandez. Yan, madam. Yan ikaw man siya. Dahil mo pinabugtag sa pangaran mo digdi, ano. Kabats ko yan kabats mo sa Angel. Black siya eh.
yung Reoto News writer. Itong news ka sa bago? Batch ko, sir. Pero Black Black B. Asia. Black Asia eh. Ano, Black ano ka? Black B, sir. Black B ka yata? Black B ka ita. Black A ito. Oh, sir. Oh, iyo. Do kayang blacks dyan, madam, sa College ng Broadcasting ka ito. Black A and B. Ini, Black B ini. Okay, uy, salamaton tabi. Good luck na lang sa gabos. Sabalos, sir. Opo. Salamat na dakula Magandang po. hapon, sir. Yes, thank you so much mga tugang. Ayan po ang mga friends natin from Philippine National Police Academy, mga kadete. Ano nga ng babae? Cadets No, and cadets. Female cadets. Female Cadets pa rin cadets. po. Opo. Can be kayo sa ROTC, ibang apod ni. Cadets. Female cadets pala nga na. And male cadets. Cadets. Alright. Thank you. Mga tugang, magbabalik pang programa. Magalipas lang gan mga patalastas. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na
na ang aplikante sarong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Mayong tusok-tusok sa tabangkan vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo di si GB. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa. Uy, alas 4 na. Anyway, mga tugang, tinawan taki doon sa mga bisita ta.
Digdi sa DCGB, gurang na talaga ako, Kuya Neme. Mo itong istorya ko, estudyante ko pala nito si Joyce. Di ako na midbidan. Mas magayon ito kay Angel ka ito. Alang ka pa kay Angel. Grabe body kuanin din slimming pagabot sa training, di ba? Anyway, mga tugang ara mo pag naglogo talaga sa PMA PNP yan, iskola ng bayan ka diyan. Magayon nun ika Jerome, anong plano mo, Jerome? Aday na 24. Nasa edad. Aday, wala na. Anyway, mga tugang, siguro mapaar. Ay, sandali, may live palan ako. Sus, biga para ay to ay naman ako ni Kuya Nemi. Gari nga ya. Pigilingaw-lingawan mo naman. So, live mo naman ngunya na hapon. Digdi po sa tuya na programa. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pagkaonin taba, asin pag-inom nin alak. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mo mga atay kay puan po nasabayan ng proteksyon Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni may bisyo man wara. Mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Ano na, Kuya Nemi? Pwede na ako magpara mo Yun na, pwede na. As mabaram na po ako mga tugang tasagan na lang kita mag-istorya. Dakol ko kita nakuhan. Dakol ang nakalinya tasaga. I-share ko sa endo kay halipot sana ha. May mga pag-iistoryahan kita mga tugang sa aga. Digdi po sa tuya na palibot. Digdi po mga tugang sa sa tuya na programa o madali lang ta. May mga topic ako digding nakahanda. Tabi para sa endo. Na example. Magayon naman ko tayo ng uroron ta. So tungkol sa parable of a king and his 4 wives. Uyog-uyog man Kuya Nemi. Parable of a king and his 4 wives. Sus ko. Paghadi ka talaga. Makaagom kang dakol. Buwan may magayong pangsaro. Di pa? Wala lang ha. Iga pang saro digdi tabi na itinao sa kuya. Yan. Ito. Sabi, if you want to be happier and more cheerful as you get older, say goodbye to these 9 specific habits. Yan. Kung sa mga baging mo, Kuya Nemi, buda cheerful ka, bayaan mo mga tugang an mga kinaugalian na ito o gibog-gibong ito. Yan. Kayon tayo na. And may pinadra nga sa kuya si Kwan, sa pinadra sa kuya ni MJ. Igaman sa kuki. Di ako akong nakapila, kaya pag-i-restoryan tayo garing, asaro pa, Sini Bicolano. Iyo adi. O, tawanta ka mo ki istorya tungkol dyan mga tugang sa. Aram mo Kuya Nemi kanong gamgam? Gamgam. Bayong. Diba? Paano mo ngayon maaraman kung ang gamgam madali kang nang magadan? Pag kinagat kaya kan gamgam. Lamgam nga ito, boss. Ayaw pala na di. Bueno, salamat. Kansa ng pagkantabay. Mabalik po ako sa aga, alas 5 sa programang Morning Hirit. Mabuhay po. Mabuhay tayo. Goodbye, everyone. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko.